Góðir Hamra borgarbúar, við erum velkomin hérna á framboðsfund með þessu ágætu fulltrúum flokkana hérna í Kópavoginum. Ég býðu alla þá sérstaklega velkomna því að hér ætlum við að vera með umræður í gangi fyrir að fyrsta verða þér hérna með framsögu hver sig í stuttar mínútur og svo síðan ætla þeir að hafa hérna nokkurs konar kappræðvættir. En við skulum nú fyrst byrja að kynna þessa ágætu menn. Hérna mér á hægri hönd situr Flós Eriksson sem fyrir Alþýðubandalagið, þá Sigurður Geirdal bæjarstjóri fyrir Framsóknarflokkinn, Guðni Stefánsson fyrir Sjálfstæðisflokkinn, Þóranna Pálsdóttir fyrir Kvennalistann og svo Kristján Guðmundsson fyrir Alþýðuflokkinn. Og ég held að ég hef ekki fleiri orð um þetta. Við á eftir gefum smá hlé eftir þessa framsögur og svo síðan eftir svona svolítlar kappræðið hjá þeim þá þætti mér nú hengt það að þið hérna í Hamraborginni leti nú heyri í ykkur og hringdið þá í okkar síma hérna 64 35 90 og legði þá kannski einhverja spurningar fyrir þetta ágæta fólk sem hér er. En til að byrja með þá ætla ég að gefa Flosa Eiríkssyni orðið. Gerðu þessu vel, Flosi. Já, ágætu Hamraborgar, íbúar Hamraborgar, mér langar í upphafi að óskamönnum til hamingju með þetta glæsilega húsnæði hérna og þann árangur sem Hamraborgar ráðið hefur náð, sem sýnir okkur öllum að samstaða getur gert mikið þegar menn þurfa að ná fram nauðsynlegum baráttum málum. Sem mér langar kannski byrja á að segja hérna er að það er ansi lærdómsríkt fyrir menni sem mig að koma inn í svona kosningabaráttu eins og hér hefur verið í gangi í Kópavoginum undanfarið. Ég hef ekki verið beint í framboði sjálfur fram á þessu þó ég hefði nú fælst dálítið mikið í kringum þetta. Það sem hefur kannski vakið mesta athygli manna hversu ósýpnir margir eru í málflutningi sínum og sérkennilegir og veltir það dálítið spurningun og maður veltir fyrir sér hvort að mikið af frambjóðundum og flokkum haldi það að kjósendur Kópavogsbæjar séu ekki velgefnir. Hvernig menn leifa sér að endurtaka ósannindi, líkum við með að segja, rangar tölur og sérkennilegar hugmyndir æ ofan í æ, eins og þið búist að kjósendur áttu sér ekki á því hvað þeir að ræða. Alþýðubandalagið hefur lagt áherslu á nokkur mál í þessari kosningabaráttu. Við höfum sérstaklega bent á verulega slæma og alvarlega fjárhagsstöðu bæjarins, en samkvæmt ársreikningum bæjarins skuldaði Kópavogsbær 1480 milljónir fyrir fjórum árum þegar núverandi meirhluti tók við völdum. Við vonum hefur tekist á þessum fjórum árum að koma þessum skuldum upp í rúmar 3000 milljónir og er það væntanlega Íslandsmet. Þeir telja þetta ekkert sérstaklega alvarlegt og þeir skuldi 1000 milljónir af þessum erlendis og halda áfram að eyða og spenna. Annað sem hefur vakið athygli sem við höfum lagt áherslu á í þessari kosningabaráttu eru atvinnumál. Núna á skrám í Kópavogi 500 atvinnulausir og eins og við þekkjum í þessum skráningum þá eru það vafalaust mikið fleiri. Kópavogsbær hefur ekki talið rétt að gera neitt í þessum hlutum, atvinnumálunum og ber fyrir sig að það sé svo mikla framkvæmdir í bænum þar fá allir vinnu. Nú í fyrsta lagi vitum við það að við gatnaframkvæmdir og aðrar svoleiðis framkvæmdir sem Kópavogsbær hefur staðið í fá aðallega vinnu vörubílar og gröfur og hins vegar er það ekkert sem tryggir að við þær framkvæmdir fái vinnu Kópavogsbúar og raunar er það svo að þeir verktakar sem með hvað mestar framkvæmdir eru hér í Kópavogi eru utan bæjarmenn. Alþýðubandalagið hefur lagt verulega áherslu á uppbyggingu og atvinnumálum og við höfum kynnt nokkrar hugmyndir í þeim efnum. Þar ber hæst að hér verði stofnað nýtt atvinnuþróunarfélag. Hér verði stofnað nýtt atvinnuþróunarfélag sem leysi iðþróunarfélag Kópavogs á Hólmi. Þetta verði öflugt félag með samstarfi bæjarins, stéttarfélag og fyrirtækja og miði að því að efla atvinnulífið í Kópavogi. Við höfum sett fram þá hugmynd að Kópavogsbær eigi að koma með beinan fjárstuðning til fyrirtækja sem skapa ný störf og borga hluta af þeim launum ef að menn sannarlega skapa ný störf. Við teljum ekki að það sé æskilega atvinnuuppbygging í Kópavogi að eyða 6-7 milljónum í eitt fyrirtæki eða tvö niður á Nýbýlavegi sem fór á hausinn helgina og eftir og teljum að þeim peningum hefði geta verið varið mikið betur. Auk þess verður að stuðla hér í Kópavogi auknu samstarfi fyrirtæki innan bæjarins og margt í þeim efnum. Enn fremur viljum við í Alþýðubandalaginu hvetja Kópavogsbúa til að versla í bænum sem við teljum að sé mikilvægt.
En núna á síðustu dögum hafa ýmis tíðindi gerst hér í kosningabaráttunni. Á fundi í Vesturbænum í gær lýsti Gunnar Birgisson yfir því formaði bæjarráðs að hann teldi bæjarstjóra Kópavogs Sigurð Geirdal ekki hæfan til að gegna því starfi lengur. Það út af fyrir sig mjög merkileg yfirlýsing sem við tókum eftir. Gunnar Birgisson hefur lýsti yfir núna eftir 4 ára náið samstarfi Framsóknarflokkinn og Sigurð Geirdal. Hann sé ekki hæfur til að gegna því starfi lengur og telur eðlilegt og rétt að hann taki við því sjálfur. Það það sem Gunnar Birgisson leggur áherslu á í kosningabaráttunni í dag þegar 500 Kópavogsbúar að minnstakosti ganga atvinnulausir, þegar skuldirnar eru orðnar yfir 3000 milljónir, þegar biðlistar eru eftir þjónustu íbúðum fyrir aldraða, þegar 500 börn eru á biðlistum eftir plássi og leikskólum, þá telur Gunnar Birgisson það vera aðal málið í kosningunum að tryggja sjálfum sér vinnu eftir kosningar. Það tvennt merkilegt við þessa yfirlýsingu. Það annars vegar hvaða forgangsröð Gunnar Birgisson hefur á hlutunum hér í Kópavogi og hins vegar sá dómur sem þessi yfirlýsing oddvita Sjálfstæðisflokksins á fundi í gær gefur yfir núverandi samstarfsmanni hans í bæjarstjórn. Alþýðubandalagið hefur lagt á það áherslu hér fyrir að koma til valda menn sem geta tekið á fjármálum bæjarins og annarri stjórnir með myndugu og reisn. Við teljum að hér hafi verið allt of mikil áhersla lögð á þenja bæinn út. Við teljum að menn færu offari að úthluta nýjum lóðum og við bendum til dæmis á því ástandi á byggingarmarkaðinum í dag. Aftur á móti hefur ekki verið hugað að þeim sem minna mega sín í samfélaginu og hafa þeir borið verulega skarðan hlut frá borði þetta kjörtímabil. Alþýðubandalagið hefur lagt áherslu á að taka verulega á í atvinnumálum, við hefur lagt áherslu á að hér þurfa að taka föstum höndum á í fjármálunum og við viljum breyta verulega forgangsröðun hér í bænum. Alþýðubandalagið treystir á það að við fáum umboð frá Kópavogsbúum til þess að vinna hér góð verk fyrir Kópavogsbúa og munum gera okkar besta til þess að koma Kópavogsbæ aftur á rétt spor. Takk fyrir. Við þökkum Flosa Eiríkssyni fyrir hans framsögu í þessu máli og þá komið að Sigurði Geirdal, gerðu svo vel. Já, gott kvöld, annar borgarbúar. Það gaman að vera hér með ykkur. Ég undirbjó mig nú undir það fyrst að ræða málefni Hamraborgar en það allt í lagi að taka svona smá sispu á lífinu í bænum og stefnuflokkana. Ég hef nú jafn að skýrt það þannig að í Kópavogi, bæ sem í svona örum vexti eins og hann hefur verið síðustu 20-30 árin, þá það svo að það engin einn málaflokkur sem að yfirgnæfir hina. Menn eru í því að byggja hús og byggja götur, þjónustumiðstöðar, skóla og svo framvegis. Það sem við höfum lagt áherslu á þessu kjörtíðanbili, gerðum fyrir síðustu kosningar, settum það fram í okkar stefnuskrá og komum því síðan inn í málefnasamning. Það var að við töldum að hér þetta stokka upp stjórnun, gera hana skilvirkari og markmiðið með því var bæði ekki kostnaðar eftirlit og bætt greiðslustafu, þetta hefur tekist. En af einstökum málaflokkum sem síðan hefur kannski verið tekið mest á, það uppbygging á íþróttasviðinu, áætlun sem hefur verið gerð núna, mjög raunar áætlun, með einsetni skóla og það langþráð markmið hjá Kópavogsbúum. Nú við höfum tekið á dagvistunarmálanum og svo mættum við til lengi telja. Verklega framkvæmdir hafa verið miklar og því er haldið á lofti að það séu kannski ómiklar. Það má við það alltaf spyrja sig að því hvað er þýðingamest. Ég býst við að það fari eftir því við hvern maður talar. Ef maður talar við fólk sem búið að búa í 20-30 ár við ófærar götur, þá finnst því sennilega mikilvægast að við höfum tekið á götunum. Ef maður talar við fólk sem á börn í skólum, þá finnst þeim trúlega mjög markverður áfangi að skólinn skulle orðin innsetinn og svo framvegis. En stærsta verkefnið á kjörtíðanbilinu hefur að sjálfsögðu verið eins og allir vita uppbyggingin í Kópavogsdalnum. Það er nú helsti vaxtarbroddur á höfuðborgarsvæðinu og það gaman að heyra Flosa byggingarmanninn segja ástandi sínu þannig á byggingamarkaðinum að það eigi ekki að byggja meir. En raunin gæti ég skotið það hérna nokkrum tölum til þess að staðfesta það sem Flosi sagði óábyrgan málflutning og alls konar tölur sem hann leikar sér að. Ég ætla aðeins að nefna nokkra af þeim tölum sem hann nefndi. Og hans menn, þeir hafa haldið því fram til dæmis, við ætla bara að byggja ykkur að taka eftir þessu. Því að það verður mikið að villandi tölum núna í kosningabaráttunni.
Kópavogur, Blaðiðars, heldur því fram að skuldaukningin hafi verið 2,2 miljónir á dag. Það myndi gera 3.212 miljónir á kjörtímabilinu. Það þýtti það að þeir hefur skuldað mikið minna en ekki neitt í upphafi. Nú það verið 1000 miljónir teknar erlendis. Við höfum tekið þó nokkuð að lánum erlendis en rétt talaflósi minn 723 og þetta gert vegna þess að vextir mun lægri erlendis. Hann nefndi líka atvinnumálin og það var bara ekkert gert í þeim og ekkert áunnist og 500 manns atvinnulausir í Kópavogi. Þetta einmitt dæmi þar sem hann var að nefna óábyrga tölu. Ég hér með nýja skýrslu frá félagsmálaráði sem segir að atvinnulausir í Kópavogi, þetta apríl maí mánaðamótin, 388. Atvinnustigið í Kópavogi eða atvinnuleysistigið 3,7 með 5,5 í Reykjavík, 4,5 í Hafnarfirði og 6,6 á Akureyri. Þannig að það stendur sem við alltaf heldur fram á þessi miklu framkvæmdir sem hér eru og öll atvorka á atvörnum sem við kópa og spúa, hún hamlar auðvitað mjög gegn atvinnuleysin. Nú ég veit ekki hvað ég hef langan tíma og ætlum ekki að eyða alltaf miklum tíma svona í inngang, en bara skjótaði að flosa í leiðinni að það má nú ekki ljúið på Gunnar Birgisson, þá sé ekki hérna. Og hann sagði nú einfaldlega ekkert annað en það ef að sjálfstæðisflokkurinn réði bæjarstjórnarefni næst, þá væri hann þeirra kandidat. Og það var honum að sjálfsögðu full heimil. Nei. Við þökkum Sigurð Geirdal fyrir hans framsögu og þá komið að Guðna. Stefánsson, gjörðu svo vel. Já, góða kvöldið. Hamraborgar búar. Ég vil byrja því að þakka þetta tækifæri sem okkur við gefið til þess að koma og hitta ykkur inn í stofu og spjalla við ykkur hér nokkra stund bæjarmálefnin. Það hefur svolítið ekki farið fram hjá ykkur frekar en öðrum bæjarbúum að kosningar að skella á núna eftir við getum sagt rúma viku, laugardaginn 28. maí. Og flokkarnir hafa verið hver á sinn hátt að koma sínum málflutningi á framfæri. Við hjá Sjálfstæðisflokknum hefur lagt á það áherslu að gefa út okkar blað Voga núna vikulega undanfarið og lagt okkur fram að skýra þar á málefnulegan hátt frá stöðu mála hér í bænum, þar sem við hefur að gerast á þessu kjörtímabili og þá stefnu sem að við hugsum okkur að reka á því næsta og gert þar rækilega grein fyrir því. Það var kvartað yfir því hér áðan að menn væri með svífni og ósannindi og rangfærslur í sínum málgögnum, sagði Flosi. Og ég get tekið undir það að því leiti að þegar að tala um hans blað, en eins og ég sagði þá höfum við lagt áherslu á það að skýra frá málunum eins og þau sannarlega eru. Það var Sigurður kom reyndar inn á það. Það sí og æ deilt á það að það sé mikið atvinnuleysi hér í Kópavogi. Eins og kom fram hjá Sigurði, þá það þó minnst hér í Kópavogi af bæjunum hér allt í kringum okkur. Og til skamms tíma hefur það nú verið einna mest í Hafnarfirði. Bæ sem að hefur þó stóra höfn og álver. Þannig að maður gæti nú haldið að kratarnir í Hafnarfirði, alþýðuflokksmennirnir eða jafnaðarmennirnir, ég ekki alveg viss það hvað heita þar, að þar væri atvinnuleysi minna. En svo nú ekki. Og á sama tíma og minniflutaflokkarnir deila á okkur fyrir þetta, þá deilaði líka á okkur fyrir það að við séum í allt of miklum framkvæmdum.
Þetta er náttúrulega málflutningur sem að stenst engan veginn. Og svo er talað að þetta sé atvinna bara fyrir vörubíla og gröfur. Ég gæti þetta bent á leið til þess að fjölga í hópunum. Það með því að taka fram bara hestvagnana og handskóflutnar og nota þær til þess að endurgera gömlu götturnar. En ég ekki viss að gatnagerðin yrði ódýrari við það. En ef að menn vilja hverfa til fortíðar, þá geta þeir auðvitað gert það. Þetta kjörtímabil hefur einkennst af uppbyggingu og framkvæmdum á öllum sviðum. Það nánast sama hvaða málaflokkur tekin fyrir. Ég held að það hafi aldrei verið gert meira á svo stuttum tíma í nokkru málaflokki heldur en gert hefur verið núna þegar þessu kjörtímabili er að ljúka. Það hefur verið gert stóra átak í leikskólabyggingum og því verður haldið áfram. Það hefur verið gert stóra átak í skólabyggingum og því verður haldið áfram. Það var lokið við listasafnið, þetta glæsilega hús sem við hér í Kópavogi hljótum öll að vera ákaflega stolt af. Og ég ætla út af fyrir sig ekki að þakka okkur það allt saman einum. Það var vissulega byrjað á því en það var gefist upp við það. Það búið að taka í notkun eina stæðstu sundlaug landsins. Og það þarf að ljúka búningsklefa byggingunni við sundlaugina nú á næsta kjörtímabili. Það orðið mjög brýnt vegna þess að það orðið það mikil aðsókn að þessari sundlaug að gömlu eða þeir klefar bráðu að byrja að klefa sem settir voru upp. Þeir eru ekki orðnir nógu stórir. Það hefur verið gert stór átak í íþróttamannvirkjum svoleiðis að það margfalt á við það sem að gerðist í síðustu 12 ár sem að vinstri flokkarnir stjórnuðu hér. En ég sé að ég hef búin að fá gula spjaldið, ég hef búin með tímann og því miður þá er ég ekki ennþá kominn inn á málefni Hamraborgar en við sjálfsagt gerum það hér í spjalli á eftir. Já, við þökkum Guðna fyrir sína framsögu og þá er það Þóranna Pálsdóttir, gerðu þið svo vel. Þakkaði fyrir fundarstjóri, ágætu Hamraborgarbúar. Þeir eru nú komnir á fullt skrið hérna mér á vinstri hönd í karpinu en ég ætla nú að breyta og lesa hér ræðu sem ég skrifaði og hugleiðingu. Við þökkum ykkur íbúum Hamraborgar þau tækifæri sem þið hafi veitt okkur til að koma málefnum okkar á framfæri. Við kvennalistakonum bjóðum fram í annað sinn í bænum. Við síðustu kosningar fengum við oft að heyra það að við værum að eyðileggja fyrir einhverjum. Eyðileggja fyrir hverjum, spyr ég. Er ekki einhver sjálfumgleði í þessum orðum? Í mínum meirum hljóma þau þannig að hér sé frekar persónulega hagsmuna ræða en það að leyfa íbúum að velja sér fulltrúa. Það enginn sem á atkvæði ykkar ágætu kjósendur en þið velja á milli þeirra valkosta sem í boði og við viljum bjóða ykkur einn sem setur hagsmuni fjölskyldunar í öndvegi. Stefna okkar tekur mið af því að koma raunverulegu jafnrétti á milli kynja. Við viljum jafnrétti sem einnig byggir á lífsýn kvenna. Frá okkar bæðiturum séð eru hagsmunir karla og kvenna að ekki að öllu leyti þeir sömu. Veruleiki karls og konu eru ólíkur á margan hátt þótt bæði sig í sömu þjóðfélagsstétt eða hafi sömu menntun. Í dag eru konur aðeins rúmlega hálfdrættingur á við karla í launum. Hér á landi er hlutur kvenna í bæjar- og sveitarstjórnum mun minni en í nágrannalöndunum og sérstaklega er ástandið slæmt hér í bænum þar sem hefur ríkt mikið karlveldi og það má segja að konurnar komist vart inn á teikniborð þeirra. Jafnrétti og jafnvægi verður ekki náð fyrir bæði kynin verða við stjórnvölin og því miður er langt í landa svo verði. Á meðan slíkt ástand ríkir er nauðsynlegt að standa sér framboði kvenna. Reynslan hefur sýnt að hinn aðferðin að konur og karlar vinni saman að framboðum
skilar ekki árangri eins og að henni staði í dag. Í prófkjörum komast konur ekki upp í efstu sætin og jafnvel hefur tapast hið fræga kvennasæti við prófkjörin. En það er víðar ójafnvægi hér í bænum en á framboðslistunum. Til margra ára hefur ofur áhersla verið lögð á einn málaflokk í einu og aðrir vanræktir á sama tíma. Það verður skorta jafnvægi og yfirsýn. Það hefur aldrei dugað á stórum heimilum að láta allar tekjurnar renna í einn málaflokk. Það verður að sinna öllum málum, ekki bara sumum, og reyna að skipta því sem til skiptana er réttlátlega á milli. Mér hefur verið hugleiki síðasta áratuginn hve miklum peningum hefur verið varið til íþróttafélagana á kostnað annarra hluta. Það hefur tíðkast hér í bæ að forkólfar stærri íþróttafélagana raða sér svo stíft á framboðslistana að manni læðir sá grunur að hagsmuni sé að ræða. En hver hefur varið hagsmuni úlingana? Á viðkvæmum árum hættir stór hluti úlinga iðka íþróttir hvort sem við viljum eða ekki, foreldrarnir. Það er líka dýrt að stunda íþróttir í dag og við lakar í lífskjör og atvinnuleysi verða sumir þeirra hætta. En hvað tekur þá við? Engin aðstæða hefur verið sköpuð fyrir þann stóra hóp unglinga sem ekki vill eða getur tekið þátt í skipulögðu félagsstarfi og vandræði þeirra og aukast. Skemmst er að minnast þess ónæðis sem þið hér í Hamraborgin urðu fyrir þegar að unglingarnir lögðu undir sig bílageymslurnar árið. Mér er stórlega til efs að sú laus sem búið er að finna í bili að láta íþróttafélagin reka félagsmiðstöðunar koma að gagni. Annað mál sem er í miklu ójafnvægi, það er framkvæmdagleði ráðamanna hér í bænum núna. Það má segja að þarna séum ofvirkni að ræða og ef ekki er hafður hemill á henni þá stefnir í mikinn voða. Og því miður gerir það hér í bænum því nú ef ekki verður gripið til einhverra ráðstafana. Skuldirnar aukast jafnt og þétt og eru núna 3,3 milljarðar sem eru rúmlega tvöfaldar heildar ástekjur bæjarins. Og til samanburða þá eru skuldir Reykjavíkurborgar 9,5 milljarðar. Því miður þá er tími minn að vera búin en ég hefði gjarnan vilja fá að halda aðeins hérna áfram. En ég verð þá bara að lokum að benda ykkur á að kvennalistinn er búin að móta sér skýra stöðu í öllum málum og hún er birt í þessu riti sem er stefna kvennalistans í bæjarmálum 1994 og þið geti kynnt ykkur hana og ég hveti ykkur öll til þess að koma hér hinum með við götuna og heimsækja okkur í Hamraborg 7 og kynni ykkur málin því ég veit að þið munu komast að því að þetta er raunhafi valkostur sem hægt er að byggja á og velja verið sæl. Já, við þökkum Þórunni fyrir og þá er komið að síðasta ræðmanni þessar sem enda skrá, það er Kristján Guðmundsson, gjörðu svo vel. Gott kvöld, góðir Hamraborgarbúar. Ég vil nú byrja á því að þakka fyrir þetta ágæta boð og tækja verið hér til tjáningar og mér finnst þetta til fyrirmyndar. Og þetta eitt að skerpa tengsl milli bæjarbúa og bæjar yfir valda. Í raun væri afskaplega æskilegt að þessi útsending og hún næði til allra og það væri tækja verið til þess fyrir þá sem eru stýrindu bæjarins hverju sinni að ná til fólks svona beint inn í stofu. Það reyndi alltaf undarlegt að sitja hérna við þetta borð, við erum hér sex og nánast tölum í tómt því að við sjáum ekki til þeirra sem erum að tala til. En aðeins áður en lengri haldi varðandi tengslin, þá höfum við oft hugsað til þess, jafnaðamenn, að það væri nauðsyn á því að reyna að efla þessa beinvirkni. Og í okkar huga er mjög æskilegt að reyna að vinna því að verði stofnun nánast allan bæ lík samtök og hér eru. Við vorum í gerkvöld og fundi út í Vesturbæ og þar voru nokkri félag okkar sem höfðu þar framsög og greindu frá því hvað þeir teldu vera vænlegan framgang og hvað þyrfti að gera og hvað var í miður eins og gengur og það var mjög gott. Og ég er alveg viss um það að það er vilji allra og hugur að bæta úr þessu.
Hér líðum við líka fyrir nálæðina við Reykjavíkuborg, þar að segja til dæmis sjálfstæð bæjarblöð ekki hér til sem gefin út reglulega. Það puðrað hér út blöðulaust fyrir kosningar, síðan það heldur slakleg frammistaða allra flokkana þess utan. Nú, mér dettur líka huga nefna að fyrir fáum ára síðan þá fór hér af stað sýn og það var heldur hlegið að því. Við höfum líka stundur hlegið að Hafnfirðingum. Þeir tóku við sér og keyptu þarna inn í tíma og eru með, búin að vera með alllangan tíma svipmyndir úr sínu bæjarfélagi á sunnudögum. Og ég veit að áhorf þessa þáttar orðin allmikil og takiði bara eftir hvað sýn er farin að festast í sessi að þegar klippt var á það á dögunum að alþingismenn væru þar til birtingar að þá var uppi rafmagnsfein. Mér finnst alltaf merkilegt þegar við sitjum hérna og menn höfðu þá orðið að við vorum að tala hér til þeirra sem búa þessari torfu að fæstir hafa eiginlega bundið málsitt við þetta svæði sérstaklega. Auðvitað mönnum í huga að tala bæjarmálin í heild en það ýmislegt sem snerti kannski meira ykkur sem hlusta á okkur í kvöld heldur en aðra og þá það miðbærin. Í raun og veru uppbygging þessa miðbær nokkur sorgarsaga og hefur töluvert farið á svig við það sem uppalega var hugsað. Það þýðir ekki að deila orðin hlut en það spurning hvernig að vinna framhaldinu. Ég held að sé alveg grundvallar atriði til þess að við náum hér upp einhverjum miðbæjar uppbyggingu og stemningu og mannlífi sem við þráum öll að það að við byggt yfir gjána. Hversu stórtækta verður skal ég ekki segja en það verður að byggja yfir gjána til að tengja austur og vestur bakkan. Og ég alveg samfærum það að leið og slíkt hefur gert að þá breytist mannlíf hér allt. Ekki bara fyrir íbúana sem að hlusta okkur núna heldur fyrir okkur hinn sem búum utan þessa svæðis. Og einn þáttur góður hér og reyndar fleiri sem orðnir að veruleika, það listasafnið og mér þótti nú dálítið hjákallegt þegar að Guðni Stefánsson fór að nefna það og hælast af því því að það var einmitt laust fyrir kosningar á vordögum í maí 1986 að þá var lögð fram ný uppbyggingastefna listasafnið og þá lögðust allir fulltrúar sjálfstæðarflokksins gegn því að vinna þessar uppbyggingu og greiddu atkvæði gegni, töldu þetta hús of stórt og of dýrt. Reyndar var nú raunin sú og það getum við þakkað þeim sem hafa hér unnið að málum, ekki bara einu flokki, heldur nánast öllum bæjarfulltrúum, að þessi áætlun sem lögð var fram þá í maí 86, hún nánast hefur gengið alveg eftir. Fyrst ég fann að nefna listasafn, að þá höfum við kannski ekki Kópavogsbúar haldið nú á lofti öllum þeim mörgu listamönnum sem eigum hér í þessum bæ. Ég hugsa sér til að sé við 30 myndlistamenn sem að haldið hafa sýningar, reyndar flestar utan Kópavogs því þegar ekki verið aðstæð til þess að vera hér með málverka sýningar eða myndlistar sýningar, en nú orðin bót á því og það fagnaðarefni. En það var mikil skrautsýning hér fyrir fáundum eins og fleiri sem haldna verið liðna daga og það ekki hægt að neita því að það hálf hjákátlegt þegar horti til þess að þegar þessi meirhluti komst í valdan vorið 1990, það var eitt af því fyrsta sem þau tók af, það var að fella það niður að velja hér sérstaklega bæjarlistana. Síðan gerist ekkit í 3 ár fyrir en að nú var tekið til hendinni. Ég er að tapa hér niður tíma en ég vildi aðeins nefna örfáðþætti. Ég lagði til á fundi sem áttu saman á dögunum að út í Famborg og þakka fyrir hann að það var að lækka fastnámsgjöld á þessu svæði. Og það var út af þessu kannski ástæð til að lækka þau víðar. Ég vil líka nefna þetta með hrikalega skuldastöðu. Hún óðsmanns æði. Og hugsið ykkur það að skuldir hafa tvöfaldast á þessu kjörtímabili en tekjur hafa ekki fylgt eftir og til þess að einfalda hluti að þá voru skuldir hér fyrir 4 árum það bil 1450 milljónir og tekjurnar voru ámóta háar. Nú hefur þessi skuldatala tvöfaldast en tekjurnar eru aðeins 1608 milljónir og þetta skilja flestir. Varðandi útþenslunum við nefna þetta. Mér það mikið undrunarefni að þrátt fyrir þessi tal mikla grósku að þá hefur
fjölgað minna í Kópavogi og liðnum árum en í flestu nágrannabyggðum. Helmingi minna í Mosfellsbæ og Mosfellssveit. Tíminn úti, ég þakka kærlega fyrir. Jæja, velkomin aftur hingað, þá hefum við aftur smá umræðu það sem þetta var sagt hérna áðan og eflaust það sem ekki var sagt en ég býð ykkur afsökunar á stutta hlé sem var, það vegna þess að við þurftum ýmsa sinna hérna en á eftir að við erum búin að tala við svolítið saman hérna að þá getið þið hringt inn á eftir í 64 35 90 og látt fyrir spurningunum. Mér langar bara til að byrja á sjálfstæðisflokknum og eða meirhluta nú eru þið svona nokkuð ánægð með það sem þið eru búin að gera Sigurður? Almennt að gert heimilinu? Já. Já, við erum ánægð með það, við teljum að það hafi svona samanlagt allt saman, það hafi breytt mjög ásýnd bæjarins. Nú veit ég það því að hafið þetta lagt mikið í það að skipuleggja nýtt svæði þarna í Smárakvam og annar svo að Marti gagnrýnt það að þetta hafi ekki gengið upp sem skildi. Mér Birna, þið hafið talað það. Já, ég alveg sammála því því að en ég vil nú aðeins fá að koma hérna inn í þetta og tala það þess raunverulega hvað víkur þessara Hamraborga byggingu hér og Hamraborgin sem slíkri. Ég held að þessi stórkostlegt hvað búið að gera hérna mikið á þessu svæði og Óskar raunverulega Hamraborgin ráðan til hamingju með það að hafa komið af stað því að hreinsa hér bílageymsluna og fara í það verk. Ekki síst það sem ég svo kemur líka í garðurinn hér fyrir utan og mér skilst að það sé að vera að vinna að því og eigi að vinna að því í sumar. Og það sé verið að taka hann upp og endurbyggja en ég mér heyrist og skilst á fólki að það sé eitthvað bið á því að skipuleggja þann garð og teikna hann upp sem slíka og ég sakna þess að við skulum ekki hafa séð það fyrr á borðinu hvernig sá garður á líta út. Sigurður, getur þú svarað þessu? Jó, með garðin, ég, það var kannski að því að komum beint í Hamraborgin aftur og beint að komin að það er kannski aðeins fá að segja örlítið það svona yngangi. Þetta sem ég vil óska ykkur hamingju með Hamraborgarbúum að það skuli hafa tekist að mynda þetta Hamraborgarráð, einn lögaðilega sem gerði það mögulegt að það verður að semja við bæjarum. Þetta kannski stærsti áfangin og síðan gerðum við framhaldið í samningur við ykkur á bílagjöldum og rekstrakostnað og ýmislegt annað. Þetta mjög merkilegur áfangi og hefur ekki verið pólitískur ágreiningur hann. Þetta hafði allir verið sammálaðið því að hjálpa hér upp á sækjarnar en það hafði vafið sér mönnum hvernig að ég er í staðið. Nú, ég tel að þarna hafi Hamraborgarráðið fengið mjög góðan samning og kannski er það að því menn hafi vitað upp á sér skömmina að þess geti verið að fara í þetta fyrr. En samningunum sjálfur sem við hefum nú yfirleitt rætt, það er eins og veist ofrið það var við auka samningu sem snýri einmitt sérstaklega að geislagarðinu. Og það var áætlað að þar væri ýmis umfram kostnaður sem að ekki hafa verið fyrir síður. Þetta voru 20 milljónir og þetta ákváðu bæjarinvöld að taka á sig. Þess vegna var í sambandi við þennan viðaukarsamningi en í nýtt tímaplan. Því að það er eitt sem menn megin nú ekki gleyma að þó að bæjarsjóður tæki mikinn þátt í þessu og í staðum fyrir 20% eins og hún bar, þá er það 55, þá er samt mikið kostnaður í búinn. Nú hef ég oft heyrt það sko að mörgum bæjarfulltrúum að eins og ég mér heyrist aðeins á hérna Alþýðuflokksmálum áðan að þetta hafi verið algjört klúður. Ég er til dæmis, ég beini orðin mínu þá til Guðmundar í þessu sambandi. Er þessi Hamraborgarbygging einhver klúður á þessu miðbæjarsvæði eða? Nei, ég hef aldrei haldið því fram að Hamraborgin væri klúður, eins og það má auðvitað deilum það hvort að hún hefði ekki getað verið með einhverjum öðrum hætti.
Ég bara hef ekki nenningi með þess að velta vöngum yfir því vegna þess að við breytum henn ekki. Hún er þarna og verður hitt er svo annað mál að ég held að það sé einlega stóra máli fyrir okkur að reyna að tengja hana með einhverjum hætti hér yfir. Kristján kom að því áðan að það væri í sjálfu sér eina leiðin að byggja yfir gjána og satt best að segja hef ég nú svona haft efasendur það en eftir á að hyggja og nú þegar maður horfir á þetta þá held ég að það verði bara ekki tjá því komist eða við ætlum að finna einhvern flöt á því að vera með torg. Eitt sinn hét þetta torgins himneska friða sem þarna átti að vera og menn sáu það nú fyrir sér og voru teiknaðar mjög fallega myndir af fólki sitjandi á bekkjum og blóm allt í kring. Ég nú ekki endilega tala um það, það nú ýmsa svona forsendur breytta. En ég sé fyrir mér að það myndi gjör breyta hér ásindinu og þá erum við komin með einhvern miðbæð sem það er talandum því að við erum með menningar og þjónustu stofnanir hérna sem við verðum að tengja saman. Ég hérna fyrir ekki tekja aðeins orði, ég verð nú aðeins að játa upp um skömmuna því að hérna það eru komnar tvær nýja konur hérna við borði sem að ég vil gerna kynna. Það Helga Sigur Jónsdóttir fyrir kvennalista, aðeins beina það nei að það er sem sagt Það er eitthvað hérna, já. Og síðan náttúrulega Birna, Bjarnadóttir sem er hérna fyrir Alþýðubandalagið. Býðar við þetta báðar velkomnar. En eins og sagði áðan, við erum að tala þá fyrst og fremst. Sigurður kom hérna inn á framkvæmdinn í garðinum og þú ert að tala þess að samnýtingu kannski. Við höfum þá tilfinningunni að þessi hluti síðast meðla saman. Við höfum það og hérna. Hver er stefna til dæmi sjálfstæðsmanna í þess að ljúka þeirri dæmi? Finnst sjálfstæðsmannum að við hefum sér búin að ljúka dæminu endarlega með þessum samningu sem Hamrabókaráði gerði við bæinn eða finnst ykkur þess að þetta bæti eitthvað upp á það? Ég held að þetta sé eins og Sigurður sagði út af fyrir sig ágættu samningur sem komið hér á. En það er nú ekkert þannig í lífinu og það megi ekki taka það til endurskoðunar. Og flestir hlutar eiga nú að vera í sífelldri endurskoðun. Það liggur alveg ljóst fyrir að íbúa samsetningin hér í Hamraborg, hún hefur mjög mikið breyst að því leyti til að hingað hefur flutt mikið að eldra fólki. Og ég held að við hljótum að viðurkenna það að það verður erfiðara fyrir þetta eldra fólk að standa undir dýrum rekstri og viðhaldi á þessum bílastæðum sem hér eru. Minnsta kosti ef það kemur af einhverjum stór aðgerðum sem þarf að gera. Þannig að mér finnst nú ekki óeðlilegt að lýsa því yfir að það verði þá tekið til sérstakrar skoðunar á þeim tíma. Já, ertu þá að tala um lækkun fasteignagjalda eitthvað svo að segja, hvað eru menn að tala með eins og alþýðu? Já, eða meiri þáttöku bæjarins í þeim aðgerðum. Já. Kannski þetta frekar. Hvernig listinn, hvar stendur hann til dæmis í þessum málum, miðbæjarmálum og svo líka þetta varandi Hamraborgina? Já, hvernig listinn, hann hefur nú talsvert svona velt fyrir sér skipulagsmálum og skrifað skipulagsmál. Og okkur finnst nú að mörg skipulagsslys hafa orðið hér í Kópavogi og þá ekki bara hér í Hamraborginni því að við teljum nú að Hamraborgin hún sé nú eitt af stærstu slysunum en hins vegar þýðir ekkert að vera að tala það. Hún er hérna og það er við erum viljum gera það besta úr þessu og styðja Hamraborgarbú og aðra í því að gera hérna góða miðbæ og erum ekkert að velta okkur upp úr því. Hins vegar þá hefur verið ansi mikið verið eða of mikið verið gert að því að byggja þétt og hafa ekki opinsvæði, grænsvæði og önnur opinsvæði þannig að Kópavogur er í raun og veru talsvegt mikið þétt byggður og þetta er nú svona almennt, hefur nú kannski almennt verið stefna í skipulagsmálum bæði hér og víðar á landinu en vonandi er þetta nú eitthvað að breytast og við teljum nú að kannski með þeim með tilkomu kvenna í meira inn í skipulagsmálin að þá kannski verði þessi þætti svona í betra horfi. Nú svo eins og á sínum tíma þegar Hamraborgin var skipulögð þá var þetta samkvæmt
stefnu sem þá var víða ríkjandi erlendis og þeir sem að skipulegðu þetta eða sóttu hugmyndir að þessu svæði hérna höfðu fyrirmyndir sem þá voru mjög mikið svona upp á borðinni í tísku. Já, en er ekki einhver svona smá sko, hugmyndir sem eru já, svona sækja í þessa tísku sem þá var? Er ekki komin svolítið? Svona, ég geti nú líka spurt ykkur sko alla það því hérna eða öll að því sko á, er Hamraborgin verður hún áfram miðbær Kópavogs eða er verið að flytja hann eitthvað? Sjálfsögðu verður hún miðbær það stendur ekki þar að til og til þess þarf að tengja þetta saman og þess vegna held ég að við eigum ekki að vera tínóna neitt við það í svörum, ég heyrist það nú, menn eru svona vefja þetta inn í sjöfa silki, hvað eru raunverulega að meina, það er raunni það sem menn eru inn á. Ég held ég vil hafa einhverja smá göngubrú þarna yfir gjána og mér sýndist það á þeirri teikningu sem þið voru byrta varandi menningamiðstöðina, en þeir eru smáir í sniðum, ég fyrir ekki þeir eru með svolítið, það er að vera breiðar í grunni. Já, má ekki, er það ekki rétt, varst þú ekki ykti menn í bæjarstjórn þegar hún hafði þetta líka á sinni í könnu að sitja yfir, eða er það vitlega sig að mér? Ég er búið alveg óskaplega lengi í bæjarstjórn. Já, ég sé það. en Helga var hins vegar þegar þetta var skipulað, svo hún getur nú betur svarað þessu. Hún ber að fyrir þessu, Sigur Geir, Guðmundur segir ekki satt. Jæja. Ég var ekki konið bæðið þetta. Jæja. Sigur Geir. Sko, við ættum kannski að færa aðeins yfir á það sem ég myndi kalla sko framtíð og hlutverk Hamraborgarinnar. Og þá verðum við að hafa það í huga að Hamraborgin og þetta miðbæjarsvæði það er í dag, þetta er miðstöð stjórnunar, menningarstofnunar og verslunar. Og svo aftur íbúana sem hér eru og það var nefnt aðan hvernig svo samsetning hefði aðeins breyst. Það sem ég sé fyrir mér er varandi Hamraborgina, það þýðir ekkert, alveg svo hérna Guðmundur sagði að tala það að hún sé eitthvað ljót og ómuleg, því breytum og við mústum við að vinna því held ég hverju flokki sem er standa. En það er ásýndin hér, það þarf að gera hana meira aðlagandi og það á við íbúana, það á við starfsmenn hér og það á við kona þeirra. Við þurfum að auka svolítið trjágróður og gera þetta aðeins grænna svona og elskulegra. Og það má ekki gleyma því að ég sé fyrir mér og ég held að menn gera það upp á síkastinn, sjá fyrir sér Hamraborgina hérna í tengslum við opinsvæði við listasafn og fyrir höfða menningamiðstöð. Og þess vegna hlýtur að koma að því, ég var nú varamaður í bæjarstjórninni kringum 70 þegar þetta var mikið rætt. Það hlýtur að koma að því eins og Guðmundur sagði að við byggjum hér yfir mjögstu hluta af þessu. Við þurfum að tengja þetta vestun og þjónustusvæði, aðþreyingarsvæðinu, kaffistofum og listasafn og öðru slíku. Þetta er, ég get svo sem farið upp til Martana, ég ætla að þetta nægja byrði. Já, alltaf leiði, Birna, hver er afstæðal því bandalagsins í þessu? Verður Hamraborgin áfram miðbær eða verður hann fluttur eitthvað? Ég held að það sé ekki spurning. Hamraborgarsvæðið er miðbæðarsvæði Kópavogs og mér finnst nú bara einkennlegt að heyra menn tala Hamraborgin sem ljótt svæði og það er að bæta það. Mér finnst Hamraborgar ímyndin hafa tekið á sig mjög skemmtilega mynd og við þurfum ekki annað en að sjá tilbaka tvö ár aftur í tímann að þá voru íbúarnir að standa fyrir miklum viðgerðum og hústum og málingu á þeim og það er orðið mjög fallegar útlitsbyggingar að sjá. Ég man nú eftir því þegar ég kom hingað fyrst í Hamraborgina eins og hún við tölum um hann í dag. Vissulega kom ég oft í Hamraborg 11 hér áður fyrr. En ég átti mín fyrstu kynni raunverulega Hamraborginu og bílagenslunum hérna fyrir 10 árum síðan. Var þá að vinna á leigubílastöð og fannst óskaplega erfitt að vera senda á Hamraborg 28 og að ég kom að þar að sækja farþega. Því að það var mjög erfitt að átta sig á því hvar maður fór inn og hvernig maður komast út. Það vissulega tók það ekki með eina helgi að læra á það hvernig maður kæmist ferða sinna þá komandi úr Reykjavík og læriði á Hamraborgin sem slíka. Í dag finnst mér, eftir að hafa unnið hér á svæðinu þennan tíma í 4 ár, Hamraborgin, eitt af þeim svæðum sem að mér finnst myndarlegast og ég veit líka að hér vilja menn búa. Hér er eftirsókn í íbúðir
Og við vitum til dæmis sem við erum í húsnæðasnefnd að fólk sem að veit um að það möguleiki á að komast í íbúðir í Hamraborginni, það leggur áherslu á að komast þangað. Vegna hvers? Vegna þess að þetta miðsvæðis, hér alla þjónustu að fá, hér heilsugæsla, hér bankarnir að sjálfsögðu allir, góð verslun, maturverslun og öll önnur þjónusta. Já, þá... Að sjálfsögðu vilja íbúa búa hér á miðbæðisvæðinu. Við færum það ekkert nema að menn taki það á handafli og búi til nýjan miðbæ, einhver staðar út í móum, austan við Reykjanesbrautina, en miðbæðurinn verður alltaf hér. Það er ekki breytt. Hvað séu þú það, Guðni? Ég tek alveg undir það, Hamraborgin verður miðbær Kópavogs, það ekki nokkur vafi og ég held að þau fyrirtæki sem að hér starfa, þau sem við mjög að treysta sér sessi og hér alltaf að verða meira og meira líf og það kannski ekki síst Hamraborgar ráðin að þakka og fyrirtækjánum. Ég bara minna á það hér nú fyrir nokkrum dögum, þá var hér heilmikil uppákoma, krökt af fólki, var það ekki sunnudaginn var bara. Já, þetta erum aðra fundið. Nei. Þegar við vorum að grilla pulsurnar hann það er Guðmundur, þér fannst þær góðar. Nú og svo með tilkomu listasafnsins og menningarmiðstöðinni, þá verður hér iðandi mannlíf. Já, það fínt og gott að hefa það. Þegar þá kemur ein svona brennandi spurning sem langar það að spyrja ykkur í lokin á því að ég hleypi Hamraborgar búum að öðrum heldur en mér. Það er með, finnst ykkur það óeðlegt? Því að við vitum það að Hamraborgarráði gerði þarna samning við Kópavogskaupstað ákveðin hlut af rekstri og viðhaldi. Þetta er auðvitað og var ákveðin liður í þessum pakka sem að við sömdum við Kópavogskaupstaði með. Þetta er spurningin núna sem ég langt að heyra ofan ykkur með. Hvort ykkur finnist það óeðlegt að bærinn taki alfarið yfir rekstur og viðhald á geimstöðum í framtíðin eftir búið að gera við hann byrða, má ég byrja á þér? Ég hef ekki skoðað þessa tölur sem slíkar. Mér finnst bara eitt í þessu sem að menn hafa kannski gert sig grein fyrir að bílastæðin hér í Hamraborginni eru ekki eingöngu að mínu mati íbúana. Bílastæðin eru ekki síður fyrir okkur sem komum og sækjum þjónustu og verslun í Hamraborgina. Og við vitum það að þegar á góðum degi á laugardegi til dæmis að þá eru öll bílastæðina út í svæðinu eru yfir full. Sem betur fer er verslunorðin það góð hér í miðbæði Kópavogs. Þá þurfum við að leita inn á og geta beint bílaeigundum inn í Hamraborgina. Þess vegna tel ég ekki óeðlegt að bæjaryfirvöld taki meiri þátt í þessu viðhaldi og þessum kostnaði þegar ég tel að það hafi verið stórslys að það hafi ekki verið farið fyrr í að skoða þetta svæði og halda því við þannig að viðgerðnar eru ekki svona stór kostlegari kostnað eins og nú hefur verið og svona afdrifa miklar eins og hérna við vitum. Hér hafa menn verið að blása og þvo svo sem vikunskiptir að ég er viss það að íbúar hafa haft af því mjög hvimleitan háa sem allavega við sem hefur gengið hérna svæði á dagstaglega, við skiljum raunvel ekki hvernig hægt að búa við hennan háa. Þannig að ég tel að það sé eðlilegt að taka þetta í endurskoðanar með hlýsjun af því að bílastæðin er ekki eingöngu íbúana. Sigurður? Já, þetta er svo ég bara byrjun það sem að Birna hætti bílastæðin er ekki eingöngu íbúana. Og það er nú gömur sannindi að réttindi og skildur fara nokkuð saman. Þannig að meðan eignarhaldið er öðrum megin þá verða náttúrulega einhverja skildur þar. Og við verum líka hugsa um aðra bæjarbúa að við getum ekki beitt bæjarsjóði þannig að gera mjög upp á milli þeirra. En það sem að maður þurfa að hafa í hug í dag held ég og bara meiga ekki kvika frá Hamraborgarráðið, það er að klára þetta sem við erum byrjaðir á. Það er lang þýðingamesta dæmið, það þurfum við að klára. Nú, það er ekkert, það er alveg á hreinu í sambandi við reksturinn sem við teljum, það er ekkert annarkvort eða. Þetta verður að vinnast í góðri samvinnu, íbúana og bæjaryfirvalda mínum mati. Já, ég get út af fyrir sjálfi tekið undir þetta sem Sigurður er að segja. Ég kom nú kannski aðeins inn á þetta áðan. En... Þetta er jú sameign
íbúana hér í Hamraborg og bæjarsjóðs. Þannig að ég tel nú eðlilegt að það verði einhver skipting þar á milli. Og það hefur orðið mikil breyting á þar sem að hérna bærin kemur núna inn í með 55% hlutdeild á móti 26 sem að áður var í eldri samningi sem að ég held að hafi nú reynd að verið alveg óviðunandi fyrir íbúana. Ég sagði það hér áðan að ef að þarf að fara í meiri háttar viðhald á bílastæðum og öðru þá gæti það verið hreintum eitt ofviða íbúunum þannig að ég held að það verði að skoðast hverju sinni hvað bærin kemur inn í það að miklu leiti. Vonandi er nú ekki á hverju ári sem að þarf að fara í svona aðgerðir eins og vera að gera núna. Þetta stór átak. Við skulum vona að við verðum í friði með þetta næstu 10-15 árin, svona í aðalatriðum. Helga? Já, ég er nú, það er ekki, að mínum dómum þá er eiga íbúarnir hér alls ekki að standa undir þessu einir. Þetta er notað af þeim sem hér eru og af þeim fyrirtækjum sem hér eru og af bara af almenningi í bænum. Þannig að það er náttúrulega nær ekki nokkur átt að íbúðan standur því að alfari. Hins vegar þá er þetta náttúrulega svona allt breytingum undir orpið og menn hljóta að semja þetta svona eftir því sem að landi liggur hverju sinni. Nú það er mjög ánægilegt að sjá hvað þetta er orðið komið í gott horf núna og ánægilegt að fylgjast með þessu mikla átaki sem hér er verið að gera. En þessi kostnaður er náttúrulega gífurlegu núna þegar verður að koma þessu í gott horf. En það er alveg ljóst að bæjar yfirvöld verða að taka verulegan þátt í þessum kostnaði og í þessum rekstri. Guðmundur. Sko, það fyrsta er náttúrulega þessi spurning alveg banitruð og hún náttúrulega sett fram undir mjög mikilli pressu á okkur hér. Ég skal alveg vera ærlegur í því þegar ég svara því að sko, það er á borðinu samninga og þá samninga má vissulega taka upp og skoða. En ég ætla nú að halda því fram að eftir endurbæturnar þá verði nú allt annað og betra umhorfs í Hamraborginni og bílastæðunum. Og samt best að segja eftir að gjösa hann óþólandi að hafa þetta eins og þetta er. Þannig að ég vil nú halda því fram að þetta mun nú væntanlega hækka verulega eignina í verði. Hins vegar get ég alveg lagt á það áherslu. Mér finnst það með eigi endurskoða að það stegna gjöldi hann að vegna þess að það var líka á sínum tíma. Þá var lögð áherslu á einmitt þetta mið svæði sem gerði þá voru rökin fyrir því að þetta voru hærri fasteignagjöld. Og ég held að við eigum ekkert að vera að lofa því, ég ætti ekki að lofa því hér að taka að mér reksturinn eða þó að við förum hér í meirihlutastjórnum. En ég skal hins vegar lofa því að endurskoða fasteignagjöldin því að það finnst mér vera hlutur sem við eigum bara að gera og það er réttlætismál. Við mögum ekki gleyma því að þessi bílastæði þetta eru bílskúrarnir. Ég hugsa að kæmi nú svipur á fólk ef að menn svona almennt út bæ. Það er óskætti því að aðrir bæjarbúar þær að kosta reksturinn á bílskúrarnir. Þannig að mér finnst að við erum bara að skoða það í róliheitu hvort að slíkt kemur til. Þetta er hluta eða sér þjóðvegur eða ef við skulum segja bara vegur. Það á bærin að greiða. Annan kostnað eða íbúðunum auðvitað taka þátt í, en ég alveg tilbúin að endurskoða samningin. En ég legg áherslu á fasteignagjöldin vegna þess að ég þessi bara rétt að smá. Hann er bara þeim. Þetta er nú ekki bílskúr bara fyrir íbúðuna hérna. Nei. Þetta er samnýting á þessum stæðum, þannig að það er nú einmitt þess að þess að bærin er að koma inn í þetta ekki sem. Þannig að þetta er ekki alveg sambærilegt við bílskúrin heima hjá okkur. Ég sé það, sígur í brosinu. Jó, ég hef maður að brosa því sko að þegar Guðmundur, hann byrjaði að segja hann ætlaði ekki að lofa neinu og svo fór hann að lofa. Ég hef ekki að lofa því að greiða rekstur í sigur. En, sko,
þetta var okkur sérpað, en það, ég fæ ykkur ekki ennþá kannski mikið til þess að, hérna, velta svolítið fyrir sér framtíð Hamraborgarinnar. Ég mjög bjartsýnn á framtíð Hamraborgarinnar. Og það svo geysilega margir kostir sem hún býr yfir. Og ég vil nefna þar kost sem að íbúinni búa við að hafa alla þjónustu í seilingafæri án þess að þurfa að nota bíl og án þess að þurfa að byggja götu. Þetta er sjálfgerð hérlendi. Nú fyrirtækin hafa verið að þjappa sér saman og þau styðja hvort annað. Við höfum reynt að koma aðeins til móts við þau með þessar uppákomum hlýta jólatryggingar niður eftir og svona. Það virðist hafa gefið góða raun og hérna, fyrirtækin sjálf hafa tekið á þessu á móti okkur. Þetta er mikil kostur að hafa stjórnsýsluna hér á einum stað. Ég vildi sjá hana hins vegar aukast, ég hefði gert að vilja sjá sýslumanni hérna líka. Nefnist, þetta er alveg kjörið svona þjónustusendir og þetta, ásamt þessum lagfangur sem verður að gera hér, gerir það verkum að þetta verður geysi verðmætt svæði innan Hamrar. Eigum við þá að prófa að gefa þá Hamra borgarbúum tækifæri. Það er síminn 64-35-90 og hérna segir til þá nafs og hvar þeir eiga heima í Hamraborginni. Þetta var allt verið lægi hérna hjá mér. Það getur vel verið að þetta var allt sem að komið fram sem að fólki vildi spyrja um og kannski frekar spyrjum frekar, ég veit það ekki. Kannski rétt á meðan við býðum Þórir þá af því að við vorum að tala um yfirbygginguna að þá hefur út af fyrir sér ekki verið horfið frá henni heldur er henni frestað. Þeir eru nú eitthvað hérna á línunni, við skulum bara að heyra hver það er. Hver er þar? Sæmundur Þorstursson fyrir eitthvað. Sæmundur Þorstursson, sæll. Komdu blessaður. Blessaður. Heyrðu, halló. Já, við heyrum mjög vel í þér. Já, gett, fínt. Við langar að spyrja þarna skal ég segir þær í sambandi við hérna skuldir bæjarins og ég hafa best að spyrja Sigurð á því, hann er nú líklega til að svara því. En hins vegar vil ég spyrja allar bæjarfulltrúanna sömu spurningarinnar vegna þess að í blöðum bæjarins ber engum saman um þessar ríkalegu skuldir sem alltaf er nú verið að tala um að séu hérna og ég er að styggja með séu. Þess vegna vil ég fá bæjarfulltrúan til að leiða mig í allan sannleikum og gjöra hafa eins og pílans og spyrja hvað er sannleikur og þess vegna spyrja þess ekki nú. Já, fínt, viltu bara bíða línunu, sagðmyndu minn og meðan við förum í gegnum þetta, við byrjum á Sigurði eins og þú sagði. Sko, sagðmyndur, ég er ekki að hissa því þó þú sé svolítið ruglaðir í hvað er sannleikur vegna þess að það er gamalt orðtæki sem segir hálf sannleikur oftast er óhrekjandi lígi og það er það sem þarna er á ferðinni. Sumir miða við tölur frá 90 og framreiknaðir ekki til sama verðgildir. Nú, menn eru jafnilega miða við stöðu á miðju ári og svo framvegis. Maður gat lesið fyrir stuttu að skuldirnar hefðu aukist 2,2 miljónur á dag sem væri þá komna langt upp fyrir það sem það er í dag og hefðu maður verið geysilegum plús fyrir nokkrum árum. En ég veit ekki hvort, ég er bara hér með reikningana. Ég vil að menn nefnilega kynni sér þetta og fái réttar tölur og ég kann segja þér að heildarskuld bæjarins eru 2 miljardar 900 52 miljónir. Samþykkir Guðmundur orðsá þetta? Lá mér að klára þetta aðeins, það segir, sko, nettóskuldin sem við köllum er 695 eða rétt 1700 miljónir sem þýðir það að við eigum peningalega eignir á móti sem eru 1257 og móti þeim skuldin sem eru umfram þessa 1700 miljónir. Nú þetta er nú svona í fyrstu lotu, við skulum lofa Guðmundur að koma að staðið svo að segja. Ég skal svara þessu. Ég þarf að Guðmund Oddsson að þetta. Já, hann, þú er eiginlega að hlusta svolítið betur á sjónvarpið samvættu því síminn svolítið var frá honum. Já, það er aldrei rátt. Erur í mér? Ég veit að ég heyri alveg ágætt til ykkur. En heyri ég komið til núna? Já. Sæmundur, í reikningunum, ég skal bara fara yfir þetta. Já. Í reikningunum er þessi tala sem Sigurður var með, 2.952 miljónir. Síðan eru 311 miljónir sem hann er búinn að taka út úr og eru hlutur í, sem er núna skrifað á húsnæðisnefndina.
Í reikningum fyrri ára var þessi tala inn í bæjarreikningunum. Og þetta er í einu reikningarnir sem það er búið að taka þetta út úr og það er ósangjant í öllum samanburði að gera það núna á kosningári. Þess vegna höfum við einfaldlega gert okkur lítið fyrir og lagt saman þessar tvær tölur 2952 og 311 og fengið út úr því 3263 miljónir. Sagt og skrifað. Já. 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 Hvað mun vera rétt tala atvinnulausa hér og hvað eru þið að gera til þess að bæta hag fólksins á þessu sviðum? Eða þessu liti? Ég reyngi ekki. Hverjar eru ykkar tillögur og það er ekki nóg að vinna eins og ja, hálfið svo smáður vildi ég nú segja. Nokkra daga fyrir kosningar að maður gera þetta á þessum götur fyrir vinnuvél og kostu það að segja. En ég hefði haldið að það væri kannski æskilega og skemmtilega og betra fyrir alla ef við verðum pínlítið dreift á ári. Já, ég er sammála þessu. Ég er búinn í bíli. Jó. Ja, við þökkum. Takk fyrir. Já, þakka þér Sæmundur. Ég hefðist þú vilja að segja eitthvað við þetta, Sigurður, það sem að Sæmundur. Ég skal skýra þetta aðeins, þetta er allt rétt hjá Guðmundi og þetta var engin ágreiningur í bæjarstjórn og við höfum smá saman verið að færa reikningshaldið til samræmis, við erum bæjarfélög og við vorum raunverulega stokk upp kerfið varðandi hérna húsnæðisnefndina en talan sem var þar áður er farin út og þetta er hjá húsnæðisnefnd en það er ekki rétt samkvæmt allra maður sem þetta fölluð að færa það á bæjarstjórn. Hver er á línunni? Já, komdu sæll. Já, komdu sæll, gerðu það svo vel, máttu leggja fram spurningu. Já, það er nú svona örfá spurningar svona aðeins á því ég var nú að hlusta á öðingjarnar sem eru hjá þér. Já. Mér langar að byrja því að spurja Sigurð Geirtala því út af því að fyrsta apríl átti að byrja því að gera garðinn okkar hérna klart. Eða byrja á vinnu við garðinn okkar. Já. Það er komið 17. maí og ég hef nú kennið framkvæmt með þá. Já, já. Er væntarlegt að þetta verði einhvern tímann í náinni framtíð eða þetta bara framtíð að sín? Já, þú spyrir auðvitað um þennan framkvæmt ræða að svo starfsmenn Kópavogsklaustrar töluðu það að það ætti að byrja á garðinum í apríl og nú er komið maí, sem sagt. Já, það er komið 17. maí, já. Já. Já, spurningin, hvenær, ertu að spyrja um það, hvenær verði byrjað á garðinum? Já, hvort er þetta sem bara fannst því að sín? Já, ég hef nú ekki svör alvarið höndum annað en það, þetta er áætlun, mönnum hefur verið sagt að fara í þetta, en það er mikið sviftingar og ég þor ekki að setja dagsetning á það hvernig komið svo stær. Nei, það er þetta. Þetta er áætlun og fyrir í það, sko. Það er komið, já, það er nú verið að Barthór sæmislegt í kringum húsið eins og er, sko. Og fyrir fyrir hendi í þetta. Já. Fleiri spurningar, Birgir? Já, það er hérna, út af því að það er nú, ég er nú búin að fá hérna póstinn heim frá allir þessum stjórnmálaflokkum. Já. Og sér nú sér lítið af hverju í þeim. En þegar ég ber mig saman við ja, þetta er fólkið mitt sem býr í Reykjavík. Út af hverju er það að fasteignagjöldin mín er svona mikla herri heldur hjá þeim í Reykjavík? Sigurður? Já, sko, skal við segja ykkur öllu staðvendunum fasteignagjöldin. Þau hafa verið hér fjölda ára, fasteignaskattinu sjálfur, herri heldur í nafnum með sveitafélögunum. Við höfum verið með 0,5%, höfum verið að fíka okkur niður og erum núna komin niður í 0,375. Það er sama í Hafnarfirði, það er sama í Garðabæ, það er sama á Seltjarnarnesi, það er 0,42 í Reykjavík. En þá eru eftir önnur fasteignatengd gjöld, það er sorpa, vatnsskattur og holræsagjöld og við erum í við hærri heldur en þau heita henni gamla þessi gjöld annars staðar en til dæmis Reykjavík sem ekki með holræsagjöld. Við erum í við hærri þar en þeir eru hærri í sjálfum fasteignaskattinum. Þetta munur orðið sáralitlu og hefur stórbreyst á þessu kjörtímabili. Úr 0,5 hefur búið að lækka það í 0,375, það sem dum 25%. Það sem við skattum sjálfum. Nú verð ég nú að segja við því Sigurður minna þetta en nú ekki alls kostar rétt út af því ég bý í rítið blokkarinnbú og ég er að borga hér númar 30.000 kr.
það er nú alltaf verið að sjá þess að mér, sko, en þú getur séð á meðanuðinum að gjaldið eða svo skatturinn núna er 0,375% en hann var fyrir fjórum árum 0,5%. Það er íbúðir hann hækkað í verð og ýmislegt sem getur breytt því og ég, sko, maður þýtt að sjá meðan til að vita hvað getur valdið því. Já, einhverju fleiri spurningar, Birgir? Þetta getur því staðfyrst. Það er það að við ljósta íbúðum minn hefur ekki hækkað nokkuð En er þetta ekki svo komið fullgilt svar hjá honum, Sigurði, þó að þetta er svo ósamlóð kannski? Nei, það er allt í lagi, en einhver fleiri spurningar? Já, nú erum við búin að horfa það hér í Kópavogi á síðasta kjörtímabili sem að Sigurði hefur verið bæjarstjóri í umboði Gunnars Birgissonar, að það er búið að fara mikið í gatnagerð og nú fara verulegi peningar í það. Getur það hugsast að þessi peningar hafi runnið, ja, beint í fyrirtæki Gunnars Birgissonar? Sko, já, þetta spyrjum hans verktækafyrirtæki og annars slíkt, þá er það rétt, Gunnar er í verktökum Gunnar og öðru slíku. En Gunnar hefur ekki fengið verk án útboðs, hann hefur ekki fengið verknum í gegnum útboð eins og aðri verktækar. Þannig að við bjóðum út verkin og við tökum síðan lægsta tilboði. Hann hefur stundum lent í því en það hefur ekki verið. Ég held að við þurfum ekkert að svara þessi Birgir því að hann Gunnar er ekki hérna staddur og ég held að Sigurður sé ekki fyrir stöðu til þess að svara fyrir hann. Er það mjög fleiri spurningar? Lýst þér illa á það, eða hvað? Mér lýst mjög vel á það. Já, já. En eitt sem við þurfum að, það var nú komið inn á það áðan að það þjónustavæði hér á svæðinu. Já. Og það er alveg þetta, flest öll þjónustavæði, það er á tónunni, er eitt vantar okkur. Og það er hvað? Það er okkur vantar hérna leigubílana eins og þeir voru hérna úti í Helmbæra. Er okkur von til þess að þeir komi aftur? Já, já, þetta er komið á leiðis, Birgir, ykkur er fyrirtum mínar. Takk sem leiðis. Já, það er talað. Ég kom aftur, það er búið að gera ráð fyrir því. Það er búið að gera ráð fyrir því að leigabíl og stæði komið aftur. Já, hérna og þá var. Vestan við þangra fólk tíu. Já, hérna við vestan, já. Já, það er mjög gott að. Þóri, sko, mér finnst það náttúrulega ekki sangja þegar að koma svona spurningar og bæjarstjóri situr einn af því að fá að svara. Einfaldlega vegna þess að þetta var ekki alveg rétt, sko, það er búið að lækka fasteigna skattinn frá 0,5 og niður í 0,42. Nei, 3,75. Já, rétt. En það breytir því ekki eftir að Hamraborgin er miklu hærra metin og það er það sem að maðurinn er að spurja, það er það sem að auðvitað skýrir þetta. Og það er annað sem er líka að þeir hækkuðu vatnsskattinum 40-50% þannig að sko, þetta eru bara blekkingar þegar verður að fara á honum 0,375. Já, hvað segir þú, Birna, í þessu sigur? Þetta er náttúrulega að telur samt á þessi skattur, ég menn þetta telur í heildina sem slíka og þetta er alveg rétt sem að Guðmundur Oddsson talar að þetta er náttúrulega hærra hér á þessu svæði og ég held að við ættum að fara að skoða það bara sem slík. Helga, þú... En vissulega er líka þessar fasteignir sem hérna eru, þær eru að verða verð meiri vegna þess að hvað mikið er að gera á svæðinu. Og ég líti það svo á að menna ég að skoða það þegar það er komið í gegn. Guðmundur kom áðan inn á það að þú væri hérna hefði verið já, í því að vera skipulegi hérna miðbæðisvæðið að einhver hluta. Er Hamraborgin svona miklu hærra metin eða? Já, og af hverju var það gert? Já, eignum blik bara býð á línunni. Þetta er ekki rétt sem að segir, þegar Hamraborgin, þetta svæði var skipulagt 1970-71, þá kom ég þar ekki neitt nálega. Nei. En ég vissi alveg af þessu á þeim tíma og þessar hugmyndir að þessu svæði, ég fylgdist heilmikið með þeim og þótti gaman að því að vera velt þessu fyrir mér en hérna ég var ekki hrifin af hugmyndunum. En ég hef minnstu hugmynd um hvers vegna þetta var hægt metið. Þess vegna var ég í bæjarstjórn tímabili svo aftur setna og þá var Hamraborgin mjög mikið í umræðu og það voru mjög skiptar skoðanir á henni þá og það var mjög slæmt að
bæði þá og svo áfram að þá var alltaf eins og svona hálfpartið hlaupið frá þessu og ekki haldið áfram ekki klára. Og það sem við kvennalistakonur erum að gera tala núna einmitt er að reyna að setja endapunktin á þetta efna jafnvel til hugmyndasamkeppni það hvernig hægt er að ljúka þessu á sem bestan hátt og losna við bensínstöðina til dæmis. Já, við komum þar að því á eftir það svolítið meira mál og ég held að þar komum við að því svolítið óhagganlegu atrið, það lofalegu samningur og sjálfur. Þannig að það svolítið eins og að rífa niður stjórnarskrá Íslands og byggja niður aftur, sko. Við getum ekki óskað okkur þess, en það eitthvað skoða allir þessi dæmi, en við erum að taka á því svona, svolítið meira mætti. Í Guðnýr, að þú var að segja eitthvað það? Já, sko, ég ætla ekki að fara að bera móti því að fasteignagjöld eru lítið eitt herri hér en í Reykjavík. Það að segja þegar öll gjöldin eru lögð saman. Fasteignaskatturinn lægstur hérna. Hins vegar hefur Reykjavík ekki tekið neitt fyrir hérna sorpu, eða sorpurðgjaldið. Ég skal ekkert segja það hvenær það verður gert eða hvort að það verður gert. En ég ætla að minna hins vegar á það að ég hef nú sá nú ekki mikla tilburði hjá Guðmundi Oddssyni eða fyrirverandi meiri hluta í þá átt að lækka fasteignagjöld hér í Kópavogi. Það er hlustandi á hlinni, hver er það með leiði? Jakob er því, ég er það fyrir það fær. Já, komdu sæl. Ég var það að velta því fyrir mér í samband bæði við fasteignagjöld og svo á hinn mátan þennan rekta kostnað sem að vísu bærin hefur borið alltaf tíð og er komin hér fyrir en síðan er komin inn í okkar samningar hvort að fulltrú okkar séu tilbúin að endurskoða þetta velta þessu fyrir sér. Ertu þá tala þetta? Rekstur kostnað, hafður upp að tala. Já, rekstur og við, þannig eftir þessu 1,5 miljón þá. Já, sem er engin einu hálf, það er burt, það er fakir. Og eina færi dag og verður svona kannski 300.000 þegar allt er orðið fínt, sko. Sem er ekki til að æsa sýfir og mér finnst þetta bæri, bara hefð. En finnst þér ekki að þetta hafa verið, þessu hafa verið svarað svolítið í kvöld? Nei, því hefur alls ekki til að svara, en eru þeir bara ekki tilbúin að taka þennan blessaði rektur að kosta á sig? Já, sem þetta. Þetta hefur 1,5 miljón eða minna. Það er runni, já. Sem að þetta, við erum að tala með allt á að tölum. Sem ég er alls í rauninni ekki raunhafar þegar dæminni er lokið í rauninni. Sigurður, getur þú eitthvað? Já, ég var búinn svo, ég skal bæta við þetta, sko. Fer nú þá aftur í þetta að samningana okkar í upphafi. Þú veit hvernig það gekk, það var eiginlega mesta verkið að koma þessi yfir á svona samningshæft form öllu saman. Og ég held að það hafi verið lang réttast sem ég gerðu að leggja aðalásla á að taka þetta upp og breyta því. Og ég rétti nú hvað við gengum langt þar og við vorum með 1,8 miljón aukar eftir öryggisbúnaður svona rétt til að lykka þetta rátt saman til og síðan tekið þarna geislagjörnum svona. En rekstrakostnaðurinn, sko ég er alltaf til í að taka svona samning og skoða þá, upp og skoða þá. En ég segi aftur, svona réttindi og skyldu fara svolítið saman og ef eignarhaldið á hendi í bóna verulegu leiti, þá kemur alltaf eitthvað á það, þetta verður ekki annarkvort eða. En varðandi framtíðina þá vildi ég skjóta því hér inni að við þurfum að skipa nefnd hjá bænum til að endur skoða hér miðbæðarskipulagið fara yfir þetta allt saman. Já. Og það verður ekki vitlu sumin til dæmis að Hamraborgarráðið ætti þær í einn fulltrúa. Og inn í það geti komið þetta rekstradæmi og hvernig það verður best leist. Þetta svarar, er ekki? Þetta er bara alls svarað hjá mig, en spurning nr. 2 væri það umhugsunarvirði þar sem að hann, hérna, það var minnst á til dæmis sín sem er í beinni útsendingu frá Alþingi. Þetta væri hugmynd að tengja bæjarfundi við Að tala um það að gera þessar ólagsfirðingar til að tengja bæjarstjórnarfundina inn á kerfi, sko.
Já, inn á. Ég veit að Guðni langar. Það er tillaga. Ég veit að Guðni langar þess að svara þessu. Nú er það tillaga. Við erum búin að flytta þessa tillögu með alþýðisflokkur í bandalaginn. Já, já. Þá ef Jakobína fyrir kemur að þá bæta einni spurningu við til þess að þrengja þetta aðeins meira. Já. Að Hamborgin kæmi þarna líka inn í. Já, er það betra. Hún er stór hluti af þessu dæmi og að það sé byggt þá líka svona einhver smá hluti að Hamborginni verður tengt öryggiskerfinu. En betra. Já, er ekki það sem að... Jú, ég, sko, þeir fluttu þessa til ég var ekki, þeir fluttu þetta saman, minnlutin, að láta kanna hvað það myndi kosta og var ekki þannig, einhvern veginn sem þú mann kvartanum. Og það sem við gerðum í því í fyrstu notu, það var að kynna okkur hvernig það væri í Hafnarfirði og fara síðan til tæknimann og spyrja hvað kostaði búnaðurinn. Mm-hmm. Búnaðurinn var mjög dýr, en hins vegar eins og menn hafa listið þessum staðanum að stað, þá var það í tengstum við einhverja stöða eða einhver dýr. Hér eru því mikil reyngvík, þannig það geti verið mjög gaman að tengjast þessu bein. Ég mitt, akkurat. Þú ert velkominn að vera með okkur á fundum já, fyrir alltaf opnir. Já, já. Eitthvað fleiri spurningar? Þetta er góð, hafa minn. Takk fyrir. Já, sömulegis. Nú við held ég að við höfum ekki tími að nema kannski þá fyrir einni viðbót en hérna, en hann verður þá verið að fljóta hringja því að við erum búin að tefja þess að þetta ágæti fundur og hérna eitthvað miklusti hálftíma lengur eða rúmlega það. Heldur við ætlum okkur. Þetta er búið að vera ágætt. Já, er það ekki? Ekki leiðilt, þetta er allavega. Nei. Einn fyrir spyrjandi, ef við ykkur vill hringja, þá gerum við svo vel. Það kann kannski vera erfitt að hringja, en þetta er, það kannski kemur inn. Nei, við getum nú kannski rétt eitthvað fleira heldur við þetta. Það er nú hægt að ræða um ýmislegt núna rétt til í kosningarnar. Já, það er alveg sjálfum. Ég hefði mjög gjarnan að vilja að við færum svona einn rúnt þessa síðustu merkilegu yfirlýsingu Gunnars Birgissonar oddvita Sjálfstæðisflokksins því að þetta er auðvitað hlutur sem er stór pólitískur og ég verð bara að segja það eftir að hafa hlustað á þetta í gærkvöldi að það er verið að bjóða bara bókstaflega talað upp á ég vil nú segja einræði, tíðan verið haldið fram Gunnar að hann hafi nú stjórnað býstna mikið og menn hafi þurft að leita gegnum til Garðabæjar til þess að fá einhver svör við spurningum og ég bara velti fyrir mér ef að hann yrði nú bæjarstjóri hvort að einu myndi þá flytja bæjarskrifstofunum bara til Garðabæjar í hans fyrirtæki því að þetta er ógvænlegt ef að það kemur ofan á allt annað það sem þessi maður hefur umleikis í stjórnum bæjarins að hann fengi síðan bæjarstjórnstólinn. Ég bið menn bara alvarlega að hugsa þá stöðu til enda því að þá erum við að kalla yfir okkur hreint einræði og það er ekki stjórnskipan sem ég hefði á þá að fá hér í þennan bæ. Guðni, þú varst búin að byrja því voruðið. Já, ég er eiginlega skil nú illa þessa ræði Guðmundar sko. En það er nú svo í öllum stærri bæjum landsins að þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn boðið fram ákveðið bæjarstjóra efni. Og það hefur verið gert hér ef að Sjálfstæðisflokkurinn á þess kost að hljóta það embætti að þá hefur Gunnar Birgisson fullan stuðning okkar sem með honum starfa í Sjálfstæðisflokknum fyrir því að verða bæjarstjóri og að þurfa að fara að flytja starfsemi Kópavogsskaupstaðar til Garðabæjar. Sko, þetta er nú á því plani að ég nenni nú ekki að vera að svara því, sko. En hvað? Þetta lýsir best bara málefna fátækt að fara út í þetta. En hvernig kom þetta, hvernig leist honum fyrir sjónir og ég tala ekki með Sigurð Gyrðdal, hvernig kom þetta þér fyrir sjónir þessi yfirlýsingunnar? Ég var nú svolítið hissa svona í fyrstu lotu og á bjart sinni þeirra sjálfstæðismanna því ég túlkaði þetta þannig að þessu ákveðnir í því og telur sig á möguleika á að fá sex menn. Það vísu hafa skoðanir kannanir bent til þess, alveg svo síðustu kosningar, að þeir séu með tólftamanninn, þessu sem næstirinn. Og ég finnst þér að gefa upp boltan með það, að á það sé stemmt og út á það er ekkert að setja. Það stefna allir flokkar af því að bæta við þessi manni. En hvað mjög snertir, þá eiga mér nú ekki að líta þannig á að nöfnin skiptir mestu máli. Ég líti ekki á bæjarstjórastólnum sem fasteign og ég er bæjarfulltrúi fyrir Framsóknarflokkinn. Við vinnum að því þessa dagana bæta við öðrum bæjarfulltrúa, það snýst máli. Ég
bæjarpolitík fyrir Framsóknarflokkinn. Já, verður það snýst málið, ekki hvað maðurinn heitir sem setur bæjar. Helga, þú segir hvað þetta? Já, manni, kom þetta náttúrulega talsvöld og óvart þessi yfirlýsing, reyndar var maður búinn að heyra ávæning af þessu. Nú, það svona allur gangur á því hvort að flokkar tilnefna svona sérstakt bæjarstjóra efni, þetta virðist nú vera frekar svona tíska núna á seinni, í seinni tíð og kannski eitthvað smitandi frá Reykjavík og nú við höfum svo sem ekkert verið að velta þessu fyrir okkur. Mm. Og sjálfsagt gætu allir flokkar farið út í það að leggja upp í kosningabaráttu með einhvert tilbúið bæjarstjóra efni hugsanlega, það kann vel að vera. En hérna, mér langar til að leiða umræðina kannski aðeins frá bæjar, hugsanlegum bæjarstjóra, maður getur hún kannski lítið það sagt núna, og spyrja hvað ykkur í Hamraborginni finnst þessa bensinstöð. Já, þá berðu þetta mín. Já, hvort að það sé bara áhuga mál okkar kvennalista, hvenær að losna við hana? Nei, alls ekki, það hefur komið upp í Hamraborgarráðinu, þessi umræða. En við höfum haldið henni svolítið í lágmarki vegna þess að það í lóðaleigusamningi sem að bara gerum milli Kópavogskaupstaðar og svo húsbyggjanda hérna 1972 að þessi stöð yrði þarna. Það þýtti það að yrði þá að segja upp lóðaleigusamningum en það vildum við alls ekki gera vegna þess að 18. greinin í þessu lóðaleigusamningi tryggði það að við gátum farið fram á það við bæinn að hann gerði að svo tækja sig 55% núna að þessu framkvæmdu sem nú inni. En hins vegar er ég búinn að kalla, sem sagt, ég búinn að hafa samband við þá hjá Olís, ég búinn að byrja þá skýrslur þessi mál, bæði hvað var það öryggisatriði og umfang þessara stöðvar og hvað var það loftmengun og annað, þetta hefur hafa kannski við það bæjarfulltrúar kynnt sér áður. En mér finnst það ekki rétt að ef að það fyrir upp í samningu þó við eitthvað og vera að skelfa fólk kannski umfram þessum ástæða til að þessi bensinstöð sé eitthvað hættuleg. Hins vegar er það alveg fáralegt að hún skal vera sekkjur upp að því og það vitum við að sko. Það var náttúrulega á þeim tíma þá voru menn ekki svona vakandi fyrir mengun og vörnum og öðru slíku. Já, já, en það er bara eins og máli. Eins og leifar og fortíðinu. Já, já, en ég held að allir bæja fulltrú að sé að ég ekki hirti neinasta sko mótmæla því en hins vegar er staðan erfið. Hvað var þetta þessar lóðarlegu samning? Mjög, mjög erfið. Birna, myndir þú vilja segja eitthvað við þessu? Ég verð nú að segja það, mér fannst að það hérna í upphafi til að ég kom hér í bæinn, þetta mjög alltaf mjög einkennilegt að hafa þessa bensinstöð hér á þessu svæði og sérstaklega fnykinn sem mér fannst vera af henni eða tengt henni þegar að sem liggur svo inn í gegnum bílageymsluna og ekki síst hérna út í Framborgina. Það getur vel verið að maður samlægist þessu og finnst þetta eðlilegt þegar maður gengur hérna það oft daglega. Að þetta eitthvað sem að dofnar í hugamanns. Ég verð nú hins vegar að segja það að eftir því sem að ég skoða þetta á mínu fyrstu árum hér í bænum að þá var ég sannfærð það að þetta væri í því ástandi að þetta væri hættu laust en ég skil vel að þá röksemd að þetta gæti verið hættu ástæða og maður vildi gerna sjá þetta annars þar eða sem sagt utan við byggingasvæði. Mm. Og ég skil það vel að því hér íbúar Hamraborgarinnar skuli taka þetta upp og vilja skoða þetta mál út frá hættu og út frá mengun. Mm. En það er rétt að fara ekki að blása málið upp þannig að það verði einhver hræðsla við málið sem slíkt en að kynna sér það vel og skoða hvaða möguleikar í hendi að breyta þessu. Mm-hmm. Já, það út af fyrir sig ekki óeðlilegt að sé deilt þetta. Ég minnist þess á sínum tíma þegar að þessi stöð var samþykkt þarna, að þá var ég á móti því og reynda sjálfstæðisflokkurinn. Og ég lagði fram í bæjarstjórn tillögu það að þetta yrði hérna lagt fyrir íbúa Hamraborgar til umsagnar. En þeirri tillögu var nú hafnað. Það var ekki komið í reglugerð þá að það þyrfti að fara fram grenndarkynningu. Þarna hefði hún komið sér vel. En staðreyndin svo að stöðin þarna í dag og ég vil þá með svo í leiðinni segja þá skoðun mína að það sé reynt að
ganga mjög vel og hafa snirtilegt í kringu þessa stöð og starfsmenn sem þarna vinna eiga heiður skili fyrir það. Já, og Guðmundur? Já, ég botna nú ekki Díon og Guðna, sko. Hann og hans flokkur voru nú í því að gera þessa samninga sem gerði voru á sínum tíma við Olís og eða olíufélagið, það nú ekki rétt að segja Olís, þegar kom inn í þetta seinna. Það rétti á honum að þegar til byggingarinnar kom, þá greiddu þeir atkvæði á móti því, hún var forsendan fyrir einmitt plönunum hér yfir. Þannig að það alveg hárrétt hjá þér Þórir þegar þú segir, þetta miklu flóknara mál heldur en svo, að því verði nú bara, já, kipti í burtu á einu vettvangi og ég veit það ekki, ég hef ekkert heyrt það að menn séu mjög ósáttir við þessa stöði í sjálfu sér. Við þurfum bara að tryggja það að hún, að mengun verði í lágmarki en þetta einn liður í því að vera með þjónustunni hér á þessu svæði og við mögum ekkert gleyma því að sjálfstöðin á hálsinum, hún átti samkvæmt samningunum að fara og ef hún fer, þá segi ég, þá er engin bensinstu hér í þessu nágrenni. Því það ekkert plássorði fyrir hann þar sem hún er. Og ég byrði menn bara alvarlega að hugsa það, ég vil miklu frekar að við reynum þá að skoða hvernig tryggjum við það öryggi sem að þarf. Mér vitanlega hefur ekki ennþá komið til þess að hafi orðið slys en við skulum aldrei segja aldrei í því máli. Ég vil reyna að tryggja það miklu fremur heldur og það að við förum að hrófla við þessu þó að ég vilja sé alveg tilbúin að skoða það í sjálfu sér. En það flókið mál. Jú. Og ég séðum kannski svolítið með embættismannsins líka og því ég hef velt þessum málum fyrir mér og við höfum verið að kíkja á þetta sem mér og það alveg ljóst að bensínstöðin þarna með fullum rétti og hefur greitt fyrir þann rétt. Þannig að það verður að nálgast á þann hátt að það eru þá samningar eða samninga umleitanir og svo framvegir. Það sjálfsagt alltaf einhver lykt og einhver smá mengun hætta sem fylgir þessu en mér skilt nú að hætta hans eitthvað rándir ítir en þetta mjög algjönt í stórbólkum erlendis að bensinstöði séu svona inn í. En ég, þetta styrkir þjónustuna hér á svæðinu og svona sem við talum sér gott að hafa þetta en ég er hins vegar samfélagum að í framtíðinu verður ekki byggt svona. Guðni, stutt í blokkinn. Já, örstutt, bara í sambandi við þetta að það var Skeljungur sem að hafði rétt á þessari stöð en ekki olíufélagið eins og sagðir. Það er sjálft verið mismæri góndu, fyrir gjöðu. En Skeljungur hins vegar afsæðlaði sér þessari stöð. Þess vegna var stöðin út af fyrir sig engin forsenda orðin. Þú var tekin útluta til annars olíufélags. Það gat undirgangurinn hérna gat vel verið þó það væri engin stöð í honum. Ég man ekki eftir því hvort að Helga Sigurjónsdóttir var gengin út úr bæjarstjórn þegar þetta var samþykkt. Mér grunar að hún hafi nú bara tekið þátt í þessu. Ég með ekki ráðs. Helga ber bara ábyrgð á þessu öllu saman. Já, þið getur bara að leysa máli með því. En ég held að nú sé tíminn okkar liðin, við erum búin að vera hérna mjög ánægjuleg, einmittum í Hamraborginn og Miðbæinn og ég vil gjarna þakka ykkur öllum sérstaklega fyrir kominu hérna í kvöld og segi svo góða nótt við ykkur öll og þakka þetta þeim líka fyrir sem að tóku þátt í umræðinni. Takk fyrir mig.